Hoki mai anō ki te karere, ko te wā o Matariki te wā e puta mai ai ngā whetū kapa haka o te waka o Te Arawa i raro i te kaupapa Ngā Whetū Pīata o te Rangi. I whai wāhi mātou o te karere ki te kuhu ki ngā haratau, ki ngā mahi whakariterite, kia kite ake ai te aro nui ki te kounga, ki te hiranga, me te tohungatanga ki te toi o te kapa haka. E poi atu ana ngā toa whakaihuwaka kura tuarua ki runga i te atamira o ngā whetū pīataata o Te Arawa. Harikoa ana ahau, ā, te mahi tonu ēnei mahi ā muri i te whakataetae. E whakaatu ana ehara mātou mō ngā pakipaki noa mō te kaupapa, nā reira, āe, pai ki au ēnei mahi. Ehake noa iho i te whakataetae, he whakaahua tēneki i te kotahitanga o Te Arawa. Tino pai te mirimiri a pokoiwi ki te taha o ngā tino kaihaka, ngā pakeke. Reira, āe, tino rawe tēnei wheako ki a mātou, a to mātou kapa. E harikoa ana mō ngā, mō te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu, ana he kura aho matua, ana ko te whare haka o Te Puku tērā e whakatairanga ana i te aho matua i roto o Te Arawa, otirā ki ngā whakataetae ā-motu hoki. Kia tohia koe, tohia, tohia. Mai ngā kapa kura tuarua ki ngā pakeke o Te Arawa i a rātou e whakarite ana i te ara ki Te Matatini a tērā tau. Āe, anō te kōrero, me uaua ka kite i a mātou katoa i raro i te tuanui ōrite e whakarite ana kia hakahaka tahi. Me te manako ia ka whakarite pai tēnei i ngā kapa o Te Arawa kia haere tahi atu tātou, mātou ki ngā, ki Te Matatini ki Hopuhopu. E whakaahua ana te hapori i te hirangatanga o tēnei kaupapa. Koinei te tauiratanga o ngā ngā whakaakoranga kai taua kura. Ehara noa iho i te mahi haka, kai ngā mahi hākinakina, kai kai ngā mahi ako anō hoki. Oh it's very cool to watch cause like my family have been doing kapa haka for so long so I just really like watching. This is Matariki eh? Matariki herenga waka, it's all those waka that are are on the shoreline getting ready to scoop us all up and haere tonu to the next journey. I tēnei pō he mea, ā, mea, he mea hari, he mea koa mō te mātou kapa. Ehara i te mea kei te kawe i ngā taumahanga, ngā taumahatanga o ngā, o ngā māka. Heoi anō, e mōhio ana au ko ngā kapa katoa e whakariterite ana. Nā, ko ngā tamariki i tū i tērā wiki, ā, ko rātou, ā, te whakaawenga nui mō mātou ngā, ngā pakeke. I ngā whetū o Matariki e tau ana ki runga i te pae, kātahi ko ngā whetū pīata o te rangi, he kura whakakotahi i a Te Arawa. Maioha Pānapa, Māaukaha.